Ассаламу алейкум, юйюгюзге да игилик, багъалы жолдашла, кезиулю бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюнлюкде дуния башында къаугъалы болгъаны белгилиди. Ол теренден тереннге кете барады жарсыугъа. Энди битеу къралдача бизни инсанларыбыз да ол жумушлагъа тири къатышадыла, инсанлыкъ борчларын тынгылы толтуралла. Бюгюн аллай инсанларыбыздан бири, аллай жашларыбыздан бири, Атмырзаланы Рамазан къонагъыбызды. Ассаламу алейкум, Рамазан. Алейкум ассалам, хош келдинг. Алейкум ассалам. Энди айта келгенибизча, бюгюнлюкде болум белгилиди. Къалайды бусагъатда болумугъуз анда, ол Алсатырда, къралны сейирлерин къорулагъан кезиуде, жаш адамла бюгюнлюкде андалла, жаш тёлю къаллайды кеси да? Энди бусагъатчыкъда айтып, бизни бу жашларыбыз кеслерин да белгиде кёргюзтгенле. Хорлатмайбыз биз кесибизни бир зат бла, энди алгъа барабыз, Аллах айтса, бошалыкъ тилеп, ана-ата сакълайла хар бирибизни, кими сабийи бар, кими юйдегиси бар, кими атасы-анасы. Биз былай чымдырмайбыз кесибизни. Аллах айтса, Аллах бизни жаныбызда былай белгили кюрешебиз, къармашабыз хар зат бла. Энди ангылашынады ол, Рамазан. Ма къарап турама да, сени чынынг да лейтенант чынды. Сора гвардиячы аскерледе, десант. Энди не заманда да къыстау жерлеге, сени аскерингча аллай юлгюлюлени атып болгъандыла. Бюгюн да алай болур. Бюгюн ол тийреде былайы шошуракъды деп, аллай жери да хазна болмаз. Аны айта келгеним, бюгюнлюкде къалайды сизни болумугъуз, къолугъузда сауутугъуз, отларыгъыз, топларыгъыз? Сауутну кючю бюгюнлюкде бек аман кючлюдю. Ол Ата журт урушну заманындан эсе иги да кючлюле болдула. Жетишемиди сизге ол, онгугъуз къалайды? Небиз да барды. Бизде, бизни жашауубузда, къралыбызда, бизни къралыбызда болмагъан сауут жокъду бу дуния башында. Не жерине да, не керегине да. Небиз да барды, Аллахха шукур, небиз да барды. Энди эрте заманда урушда, конечно, ол башха тюрлю совсем, бусагъатдагъы положение эсе. Энди бусагъатда бу квадрокоптерми дейден зат, алагъа бош, бек къачыралла ала. Баба Яга деп да айталла. Баба Яга деп да айталла, хау. Ол бюгюннге келишген жангы технологияла бла этилген аллай сауут. Хау, ол кеси самонаводящий болуп, алай барады, кеси жолун табып, алай барады. Ансы анга да барды, сауутубуз да барды, анга да, анда тюшюрюрча да барды. Бусагъатда энди къуралгъан жангы техникала бардыла. Бу рэбовский устройствола бла, затла бла, ала бла кюрешип, ала бла, чынын айтайым, ишге алай неме этелле. Белгили къармашалла, ала бла да белгили кюрешелле жашла. Энди олай бизни къралыбыз, кертисин айтханда, мында не болгъанын биз анда кёрмейбиз. Бизни къралыбызны болушлукълары бек кючю кёпдю. Бек кючю, бек иги болушалла, Аллахха шукур. Бек иги былай, жылы-бысыр да келтирирчюле, зат да болушалла. Дагъыда бир соруу келеди былайда. Мындан алда ол Орешник деп аны атдыла да. Энди айта тургъандыла, къызмагъыз, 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 тохтагъыз, сабыр, жеригизни билигиз дегенча. Аны да эшитмегенден сора энди аллай кюч салыргъа да тюшгенди да, белгилиди ол. Анда бу аскерни ичинде аны бла хайырланылгъаннга, ол кючге къаллай багъа бичгендиле, сора базыныулукъ бармыды аскерни ичинде, бирлик бармыды? Болмай а, барды бирлик. Бирлик болмаса, жукъ да боллукъ тюлдю. Бир-бирлерин кётюрюп, бир-бирлерине болушлукъ, билеклик берген бек иги положение барды анда. Оруслуду, черкеслиди, башха таулуду, таулуду деп киши неме этмейди, киши къарамайды анга. Барысы да бир А кёп тюшселе, бир болмай этерикди ала. Бир болумда болса. Ол жаны бла бек игиле бир-бирлеге, бир-бирибизге. Ол Орешканы юсюнден. Ол Орешканы юсюнден алай айтыргъа да болама, былай сёз тюшмесин деп неме этгенлигим ансы. А так, бизге бек кючдю ол, бек кючдю ол. Ол жаны бла атхан, ол жаны бла салгъан. Айтханына кёре, ол къуру къабугъун атханла дегенча, алай айтханла. Мен эшитип, аны немеси жокъ эди. Хау, хау. Воздействиеси болмазча, алай заты жокъ эди ичинде. Аны атсала, ала башха тюрлю боллукъла анда. Анда жер боллукъ тюлдю алай а. Аны кючю бек уллуду. Ол бек уллу затды. Ол затны. Орешка дейле. Биринчи кезиуде, энди 2 жыл бла артыгъыракъ болады да, ол къаугъа былай от киргенли. Аны айтханым. Ол заманда дырынла бла, къазыкъла бла киргендиле деп, аллай оюм да бар эди. Сора хар не кереклери да жетишмейди дегенча да бар эди. Бюгюнлюкде сауутланы айтхан да этелле, кёргюзтген да этелле жангыларын. Сёз ючюннге, энди узакъ атхан снайперский барды, андан сора женгил терк атхан аллай барды, ол кючле бардыла. Дагъыда танкасы барды, БТР-и барды, БМП-сы барды, аланы жангы тюрлюлери барды. Былай сауут бла бери хата эталмазча, купол жибереди да, алайгъа не снаряд бармайды, не топ бармайды, не окъ бармайды. Хар несин, ракетасын кюйдюрюп къояды, бир жанына буруп къояды дегенча. Биринчи кирген заманыбызда ары бу уруш тилик затны жаны бла тынчыракъ эди хар зат да. Энди не аланы жанларындан, не бизни жаныбыздан былай бу уруш деметирча, болурча неме болмагъанды, опытлар болмагъанды. Артда аллай бир къыстаулукъ жокъ эди да. Ха, аллай бир къыстаулукъ жокъ эди. Энди мындан ары урушну заманы бара-бара, хар затха тенгли, хар затха юйрене алай баргъанла хар бир да. Энди бардыла, бек жангы сауутлар да барды, бек ол дальнобойный снайперский винтовкалар да барды. Бу БМП, бу БТР-ле жангылар да барды, танкалар да жангылар да барды. Ол сиз айтхан купол дегенигиз да, ол бек кючлю затды. Бусагъатда, аны бусагъатда ненчасы да бир барды бизде, къралыбызда, аны олай точно айталлыкъ тюлме, ненчасы болгъанын точно. Но бек кючлю затла, ол куполла дегенлери, ала бек болушлукъ затла. Ол вертолётла барла, Ка-52, ол системалы болур, ол кеси да, ол БМП-3 дегенибиз, алайды да. Аны башында ПТУР барды, ол самонаводящий снаряды барды аны ичинде. Ол кючлю затды, хау. Бардыла, барла, болмай а, Аллах айтса, бек кючлю техникаларыбыз бар. Бусагъатда бизде, къралыбызда бек кючлю техника бар. Не заманда да сен энди аскерде туруп да тургъан болмазса, къалай тюшгенсе аскерге? 2013 жылда мында Прохладный, город Прохладныйде частьны формировать этгенле. Уллу частьны, спецназ ВДВ болуп. Аны формировать этгенде, ары кирип къалгъан эдим. Андан а Ары дери окъууунг, затынг? Окъуум ары дери 2008 жылда школну бошап, бери мында Нальчикде окъуугъа кирип, немеде, Искожда лицей строитель деп барды. Анда кирип, анда окъуп бошап, аскерге кетеме. Къурулушчуса? Ха, артда аскерге кетип, аскерде бир жыл срочный службамы ётдюртюп, бери къайтама, сора мында бу Прохладныйде часть деп барысы да ары суугъа кёчелле, сора барама, не эсе да, былай мени жаратхан затды. Мен Тюшген да къыйын болур эди ары, Рамазан. Хау, ары тюшген бек серьёзный профотбор этип, ары-бери биринчи киргенде набор жокъ деп айталла, акъырын-акъырын. Сора бош бола, адамла рассеиваться этгенден сора киреме ишге ары, частьха. Профотборну да сдавать этип, физону да сдавать этип киреме. И 5 жыл ишлеп, сора, мындан сора ары Москвадан да одноклассниким барды, Шаваев Азнор деп, чакъырады да, Москвада анда часть барды, воздушно-десантные войска деб. Сора барыб анда кириб, Москвадан да, андан бери анда ишлейме. Шалушкада спортну кёб тюрлери бардыла. Хо. Шалушкада биринчи кюрешген немем, спорт жаны бла футболгъа джюрюб тургъанма. Артда, энди сабий заманымда. Сора борьбагъа да джюрюгенме, смешанныйге джюрюгенме. Частьда, Москвада частьда ишлеб да тургъанма. Мында Прохладныйде тургъанымда, по армейской рукопашкеде джюрюб тургъанма. Энди кёб, биз энди сабий заманыбыздан кёб затха джюрюгенбиз. Бусагъатда мени поколениям аллайды. Джашауда керекди, джаш къалай джюрюгенине кёреди. Ол да алайды да, кесин табса, спортда, любой спортда, джаратыб джюрюрча сабий. Орта усталыкъ бла, техника жаны бла. Андан сора окъугъанынг, билим алгъанынг болгъан эсе? Хау, мен средний технический образование алыб, мында, Нальчикде, анда частьда ол иги болушхан манга. Старший техник батареи деб, аскерде аллай должность барды. Ары киреме да, ол должностха сюелиб, аскерде прапорщик алама, звание прапорщик. Ол болушлукъ этгенди кёб. Бу билим бла къалмайым деб, заочно киреме. Аскерде къуллукъ эте тургъанынглай? Хау, аскерде къуллукъ эте тургъанлай. Бийик билим алыргъа киресе. Хау, энтда билим алыргъа киреме да, мында Нальчикде юриспруденцияны бошадым. Былтыр алгъанма дипломуму. Энди прапорщик эдинг ол заманда, бусагъатда офицер чынынг барды, лейтенант, къалай бла болгъанды ол а? СВО-да, бусагъатда бу уруш заманда кадровый офицерле джетишмегеннге, командир взводугъа салалла мени. Ну, предложили, барлыкъмыса зат деб, соргъанла да, барлыкъмыса зат, былай должностха дедиле. Кёб да сагъыш этмегенлей, салсагъыз, нек бармайма, дедим да, алай кирдим. Сора анда бир кесек ишлеб, командир взводадан башха должностха салалла, андан сора. Сора да энди техника бла ангылагъаным барды да бек иги, ол жаны бла начальник автомобильной службы деб салалла частьында. Къыйынмыды? Кесинг ол бир, а бирлеге да жууаплы болуб, сора алагъа да айтханынгы да этдириб, санга буйрукъну да толтуртуб, ол аллай къаугъалы жерде бек аман къыйын болады. Адам кесини къабындан да чыгъа болур. Былай, хар неси да керегича болуб да къала болмаз. Кючю, къарыуу, билими да жетише ала болмаз. Алагъа болдуртхан, этдирген, ол къыйын жумушду да. Баям, аны себепли аз болурла офицерле да ол жерде. Энди хау, энди, бусагъатда бу Донецкийде, Луганскийде, сора бу Херсонский, Запорожский жерледе ангылагъанларын, кёргенлерин салыб баралла должностлагъа, офицерский должностлагъа. Ну, аллай бир юлгю кёргенме мен, ма алгъаракъда солуугъа келиб кетгенди, сенича ол да биринчи кюнден кириб, аллай бир заманны андан чыкъмай тургъанды. Энди солдат эди, андан сержант, сержантдан бюгюннге офицер болуб, ол да Аллахны ашхылыгъындан жетишимди. Аскерде ол, баям, ол къыйын кезиуледе кесин жюрюте билген, ишни, жумушну жалчыта билгенни белгиси болур, баям. Ол иги шартды. Энди алгъышлайма офицер чыннга жетгенинг бла. Дагъыда къралда, кърал башчыдан башлаб, аллай оюмну алыбдыла былай Элишаннга. Бюгюн анда болгъан жаш тёлюбюз къралны ишин бардырыкъла, жамауатны жашаууна себеплик этерик тёлю олду, биз алагъа ышанабыз. Къаугъа-къазауат да бошалыр деб. Кесинг ол бир анда айта тураса, кесинг къурулушчу болуб тургъанлай, бюгюнлюкде кадровый офицер этерик ишни тамам жалчытаса. Аны ма бусагъатда кёкюрегингде, ёшюнюнгде белгиле кёргюзтюб туралла. Алайда «За отвагу» деб майдал. Ол ата журт урушну заманында солдатлагъа андан уллу, андан сыйлы болмагъанды. Алай. Кесини энчи кишилиги ючюннге, жигитлиги ючюннге бергендиле аны. Аллай майдалынг барды да, къаллай жумуш эди? Къаллай кезиу эди? Алай, анда биз бу Чернобыль барды да, населённый пункт Гостомель деп барды. Анда бу аэродром. Ары барабыз да, анда уа бу гусеничный техника барды, БТР-ле да барды, МТЛБ да барды. Алай техниканы экисин, ючюсюн да алай, ючюсюнден экиси сыннган этелле. Сизникиле? Ха. Мен ол заманчыкъда старший техник батареи болуп тургъанлай. Сынады да, сора радейкада, то радиостанция бу, аны бла сёлешелле да анда. Андан чыгъалла да, айталла, сынып турабыз, нетерге болмайбыз, дейле, алай айталла. Мен а алай узакъ бармагъанлай, жерчигибиз бар эди бизни, алай сюелген жерибиз бар эди. Лесополосада. Блиндаж дегенинг? Ну, блиндаж, ха, блиндаждан чыгъып ары барабыз. Мени алайгъа жетдирелле, сора алай ол миномётный обстрел бола тургъанлай, где-то бир жети-сегиз адамны ол машинагъа, ишлеген машинагъа олтуртуп, ашыргъан этеме бери. Юч техникадан экисин сынып тургъанлай, бир машинаны ишлеп, экисинден бирин жёсткий сцепкагъа тагъып, ол сынып тургъан машинаны экисинден бирин этип, алай тартып келеме. Алайда былай кесек контузия да алай чыкъгъан. Аны ючюн, аны себепли бергенле бу майдалны. Контузиянг билдиремиди бюгюн? Энди билдиргени былай, бир резкий тавуш этселе, илгиниб уяннганчалай боласа, так хатасы жокъду, иншаллах, айтса. Самое главное, сау. Алайда «За отвагу» дедик да, сора алайда дагъыда жигитликни майдалы барды, сора Суворовну майдалы. Ала бюгюнлюкде уллу магъананы тутхан аллай майдалла, аллай белгиле болдула. Хау, ала магъаналыла, бек магъаналыла. И бу СВО-да кеслерин кёргюзтген, кеслерини ишлерин кёргюзтген, бегитген, ишлерин бегитген. Энди бир майдал да берилмейди, кесини ишин кёргюзтмесе. Энди бусагъатдагъы себепли бу уруш заманда бу храбростьну, за участие, былай подготовкада болгъанда, анда аллында болгъанма, бу храбростьну анга бергенле. Сора как участник СВО деп бергенле бу Суворовну. Аны себепли андан сора за участие в спецоперации деп, 2014-чю жылда бу Украинада башланнган заманда бу урушчукъ. Ол заманда берилиннген да барды, министерский. Майдал ючюн деп, ары сугъулуп, бир жумуш этерча аллай, вообще, башыбызда аллай сагъыш да жокъду. Хар затда былай, сен да неме этмей тургъанлай болуп къалыучуду хар затда. Ала жашамагъан, сиз жашагъыз, бир Ата журт урушха къатышхан Акъсуудан бир уланыбыз бла ушакъ бардыргъан эм. Кючмезланы Дмитрий деп. Курский дугада, анда ол къазауатда болгъан эди. Аны бла сёлешген заманымда айтхан эди ол. Билемисе, къарындашым, дейди. Жигитлик этеме деп этилмейди ол. Ол кеси аллына болуп къалады, дейди. Хау, алайды. Ол сёзлени айта тураса сен да ма бусагъатда, анча жыл озгъандан сора. Алайды, алайды. Майдалла алча кёп адамыбыз барды. Бизни энди именно прям герой... Анга тийишлиле. Анга тийишлиле, орден Мужествола да бек кёп алгъанла жашла. Мени батареямда окъуна жетеулен алгъанды орден Мужества. Иги кеслерин кёргюзтюп, иги да иги ишлегенле, бек къаты ишлегенле ала. Бусагъатда кичи офицерле, тамата офицерле, сора генералла. Къаллайды аланы билимлери да, хазырланнганлары да? Энди аскерни битеу жумушу, аллай таматаладан сёзлери барды. Аланы жумушлары хар затны задача этгенлери, направлениялары, хар затлары, билимлери, аланы бек кючлери кёпдю аланы. Бусагъатда бола тургъан джумуш бек билимли этгенди бизни таматаларыбызны. Бек билимли. Опытлары, Аллахха шукур, бек иги кесек, бек кючлери бек кёп болгъан. Иги да. Юй, юйюр. Бюгюн юйге келип тураса да, ким барды юйде? Юйде атам, анам, уллу эгечим, къарындашым, мен, эки гитче эгечим бар. Къартладан? Къартладан энди, Аллах джаннет этсин барысын да, энди къартладан киши къалмагъанды. Туудукъларыбыз. Юйленнгенмисе кесинг? Дуния башында бош бола тургъанлай, былай келип, бош болуп, юйдеги болурча заман болмайды ташда. Ансы бош болуп, бери джыйыла эсем, Аллах айтса, юйюр болургъа керекди. А так, ана, ата, Аллах айтса, аланы саулукълары болсун, ансындан сора джукъ да керек тюлдю. Ичлери джанларында да болмаз аланы да. Да. Джарсый да болурла. Алай. Сора келгенинге къууаннган да болурла. Къууанмай а, къууаннганла. Джууукъ, ахлу да, тенг да, бютеу джыйылгъан болурла. Джыйылгъанла, Аллах айтса. Таулулада бир сёз барды да, энди, не заманда да бу тойланы, къурманлыкъланы алгъанда, мен билип, эм сыйлы къурманлыкъгъа саналгъан. Аны ючюн айта турама. Ол заманда, энди Совет Союзну заманы дейди да ол. Бюгюн да ол чекге джетип турады. Ол чекге джетмей да болмайды. Адам кесин, юйюн, юйюрюн, тукъумун, халкъын, къралын джакъламагъанлай, къорламагъанлай, къалай? Урушда болмагъан зат къалмагъан анда. Энди ананы, атасыны къыйыны да анда болгъанлыкъгъа сёлешип, не ишлейсиз, къалайсыз, кесинги тауушунгу эшитдирсенг, уже бир файза. А эшитмегенлей, кёрмегенлей бек кёп адам барла. И ма бусагъатда кёп болмагъанлай нёгерими, мында Прохладныйда частьда ишлеп тургъан нёгерими келтиргенле юйлерине. Тас болуп, без вести пропавший болуп деп тургъанла, кёп болмай келтиргенле. Энди аллай, Аллах сакъласын, конечно, биреуню арбазына келип, бир эшигин къагъып кирген. Бош айтмагъанла, сакълагъанны Аллах сакълайды деп. Энди биз кесибиз да, кесибизни сакъламай турмайбыз анда. Бери келип, ананы, атаны къууандырып, кёзлерине кёрюнюп, артда къайтханда бек къыйын. Энди кёрдюм, энди кетсе, ол не зат боллукъ болду деп, аллай сагъышла да бек кёпдю ананы да, атаны да. Биргенге таулу адам бармыды? Республикадан неда таулу? Мени бла биргеде тургъан бизде республикадан чыртда бир киши да джокъду. Кесим мен анда. Башха республикадан бардыла бек кёп джашла, Дагестандан да бардыла, Чечнядан да бардыла. Ол заманда мобилизованныйле болуп келгенле да бардыла бек кёбюсю. Тенгинг, шуёхунг болмай, сёзсюз, амал да джокъду. Хау, хау. Рамазан, сизде анда быллай зат да болур, бир затчыкъ ала кел дегенлери болгъан эсе? Хычын да дейле, башха зат да дейле. Билемиле? Ха, билмей келип да туруп, бери къайда туугъанса десе, Тырныауузда туугъанма дейме. Ол а къайда дейди. Мына кёр, ма къара да, интернетде кёрсе кесинг, къайда болгъан дейме. Ол а айтады, сизден да бек ариуду дейди да, мен а кёр, ол ариулукъмуду, Тырныаууздан ёргерек чыкъсанг, андан да ариуду дейме, айтама. Сора бир кере Эльбрусха чыкъгъанымда, нёгерлерим да андан келип, отпускагъа келгенликде бирге. Алагъа кёргюзтеме, береме, хычинлени да ашатама, ариу. Кёп болмагъанлай, бери чыгъасанг джолгъа, хычинле алып келип жатханла. Алайлары да барды. Анда да джарашдыра болурсуз. Ростовская областьда эпенди барды. 10 минутда, 15 минутда къой келтирип, кеси, кесини атындан. Ол заманда бизни частыбызгъа берген эди бир къой. Джарашдырып этген эдик къурманнга. Кесип, джюрюмле этгенбиз, ич-бауурун да этгенбиз. Тынгылы адамгъа ушайды ол ким эсе да. Айталлыгъым джокъду, ким болгъанын, именно аты къалай болгъанын, ансы кесинде барлыгъы мен анга. Бек иги кюрешгенлери, джашланы келип, къолларын да тутуп, бек намыслы этгенди ол эфенди. Сау болсун. Да, энди былай тукъумну алгъанда, Рамазан, сен да энди джашауда алай болгъанд, аскер къуллукъгъа тюшгенсе. Ата журт урушну заманында окъуна Кёнделенде Атмырзаладан кёпле болгъандыла. Къатышып, Ата журт урушха андан къайтханла, фронтовикле. Аладан билгенинг болгъан эсе, таныгъанынг. Былай билгеним, таныгъаным, керти айтханда, билмейме, танымайма. Эшитип а тургъанма, эшитип а тургъанма, бизни тукъумдан, Атмырза тукъумдан болгъанларындан да эшитгенме. Ол жанына бек тартынады Атмырза. Не бла байламлы болур дейсе ол? Алай, не бла байламлы болгъанын билмейме тери. Но баргъаныбызгъа кёре, ишибизни энди бош бошалады деп. Бек алгъа ишни жууаплы, тынгылы этген болур. Ха, энди ишибизни бошасакъ, солу болурбуз деп, алай кюрешгенлигибиз. Рамазан, сау-саламат ишинги да, къуллугъунгу да, жумушунгу да туруп, юйюнге, атангы, анангы къолуна жыйыл. Амин, Аллах, сау болугъуз. Жолгъа атланырыкъса да, салам айт. Биз да мында жарсыгъан да этебиз, къууаннган да этебиз. Болумларыгъызгъа къууанырча болса къууанабыз, жарсырча болса жарсыйбыз. Энди хар ким да алай болур. Энди жангы жылда жамауатыбыз, халкъыбыз, жууукъ, ахлу, тенгле, алагъа бир оюмунг да болур, сёзюнг да болур. Энди бизни аналарыбызгъа, аталарыбызгъа, сабийлеге, къартлагъа Жангы жыл бла алгъышлайма. Энди себепли бу уруш заманны ананы, атаны сакълагъан сабийлерин, Аллах аланы муратларына жетдирсин, Аллах аланы сакъласын. Анагъа да, атагъа да бек уллу кючлери барды, атаны да, ананы да. Аланы кесини сабийин сакълагъаны да бек къыйынлыкъды ол, бек ушамлыкъды ол. Аллах алагъа онг берсин, Аллах алагъа саулукъ берсин. Ананы, атаны кётюрген жаш сабий да анда уруш эте. Андан бери келип, ана, атаны кёрюп, ата да, ана да сабийни кёргени, къууаннгандан сора аланы жумушлары болмасын. Аллахны ашхылыгъы бла арбазда къууанчдан сора былай этип ойнап, секирип ойнарча Аллах онг берсин барысына да. Жаша, сау бол. Энтта да къайтханынгда Аллахны ашхылыгъындан тюбербиз. Амин, Аллах, Аллах. Иги хапарла айта турайыкъ. Сау бол. Бюгюн былайгъа келип, бизни да дуниягъа кёзюбюзню ачханынг ючюн сау бол. Амин, Аллах, сау болугъуз. Адам улуну не заманда да албары болгъанды, алчысы болгъанды, юлгюлюсю болгъанды. Бюгюн бизни аллай уланларыбыз барысы да андалла. Жашауларына да, саулукъларына да къайгъырмагъанлай, инсан борчларын тынгылы, тамам толтуралла. Игилик бла бу жумуш да таусулуп, юлгюлю адамларыбызны юсюнден къууанч хапарланы айтырча кюнлерибиз болсунла. Ма бу жангы жылда мамырлыкъ келсин, огъурлулукъ келсин, битеу да жамауатыбызны, къыралыбызны, инсанларыбызны Жангы жыл бла алгъышлайбыз.